abarim a-Congress atum aphan alanglitum non kedobom a-Congress atum abang alanglitum abang asap ta alangtum aning kar-i kar-a aning kangsam pen alangtum along aphan non pu arni ta ahem arit ahomri damde damde. Lasi laso ateng pen jongsi alanglitum jongsi non ateng kamatha dam, non ateng pen keklem dam, non ateng pen ke alanglitum kamatha kechok pu chematha dam ateng pen pulote alanglitum abangke neli ateng ateng abangke vote longle. Social media kadokave nangtang korte atum aphan kardom nangpajirlo lapen dak Bokajan arat MLA area arat atum pute Karbi Anglong area arat atum aphan ta neli nangtum aphan kardom nangpajirlo. Lasi pini neli nangtum along media mate kevang nangkok adim ke lalo, je neli 1992 pora pen neli Congress keklem dam pen non lo ke keklem dam kisuman neli ining kehang pen ba ining kamatha pen jitu kachitonte non kedobom a-president kachitonte ajoine si neli pini neli arpu ba neli Congress pen chiri nangbok. Kok. Nangli neli keklem duncheng ke 1992. 2 pen. Non amat neliphan neli chetheklam longle lapen puvoiphit ta neli APCC amen neliphan dun meiphu neliphan nangpi apot ta neliphan side nangkuridet ajoine si neli alang pen athang kerap ta theklam longle. Neli non ateng abang ke neli bang non kimi mami a-party along kedam itu bang neli matharam thekthelang, penap penap dik alam aphi alam lo seta pini itum non nanglitum along ateng pen neli sabo kethan dam ya tovar neli thekthelang longle. Athema neli abang ke Congress pen kechirijan alamthe abang ke neli 1992 pen pini an keklem president ta klemlo, block president ta, youth president ta neli klemlo, lapen youth president ke Deopani youth president si klemlo Mundor committee along, lapen block Congress a president ta neli klemlo, district a general secretary ta neli klemlo, ako district a non a vice president klemlo, la-an klemdet ta neliphan gurutto nangpipedet, neliphan ahisap nang-enedet, lapen ako neli MLA ta hangdunlo, MLA longle ajoine si neli MLA ta pathulo 2000 aningkan. Laso pen MDC abang ke hanglo lo seta neliphan non pu arni ta MDC ta nangpipe, ba pini a chairman ta nangpipe, ma MLA kechohangdun ta longle, laso ajoine si neli la-an ajir keding ne ningkan 35 keplenglo. Son bak ke neli ta ining chakha bosu thek chetheklong puson ta neli ta Congress along kedobom pen ako isi alam abang ke nelitum akurusar Biren Singh Engti neli laphan akhasi la-an ta chepaningdinglo seta pini ke nelitum aguru nelitum apo mate neli ik Biren Singh Engti abang nangdampijui ma neli ke. Non ke neliphan nangkarchak abang majok ta ave, laso ajoine si neli ke pini Congress pen kejiri alamthe abang kala ta. Neli kachinidam pen ke kanohok kanohok he pu abang neli pudamde. Seta la nelitum keklemtang abarim a Congress atum aphan alanglitum non kedobom a Congress atum abang alanglitum abang asap ta alangtum aning kar-i kar-a aning kangsam pen alangtum along aphan non pu arni ta ahem arit ahomri damde damde. Lasi laso ateng pen jongsi alanglitum jongsi non ateng kamatha dam, non ateng pen keklem dam, non ateng pen ke alanglitum kamatha kechok pu chematha dam ateng pen pulote alanglitum abang ke neli ateng ateng abang ke vote longle, lake abarim a Congress atum ba alanglitum ohontusto jitu aning keplengple a Congress atum an abang ke anu kaprek adol anatthu si damji pusi neli matha dam, lasi neli ake-ong kelong dam pudamde seta kerem abang dokok jibon pu abang si neli matha dam.